Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán sual fuñciyé añárar baáz báiyaindor torfóttun. Sual óiye dé, kessú maincé ar zonor aib ókkolóre hefazot gorí gorí raké. Fothu óggoi, gali guluc óggoi, hotá óggoi, izzotor uore háni ó dé héndilla ciz ókkol. Ar uggúa báiyor de asé beizzoti ó dé, mortoba góthi zagói dé, maincór muúntu bodnami ó dé, eén hodún de asé cizoré nizor mobáilor maze hefazot gorí gorí raké. Zorurot foille ínoré estemal goré. Maze maze sócal midiyar maze, WhatsApp or maze ínoré prosar goré, nocor goré. Ínor hókum ki? Yián ekkán sual fusár goijjé. Te yiánor juwab maze hoó de, billahi tawfiq, ikhwani wa ahbabi al kiram. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor ummotoré beci cedid mana goijjé éndilla cizottún. Ar zonor aiboré ettela gorón, ar zonor aiboré tuwon, ar zonor aiboré tuwai tuwaiyaré íbar izzotor maze hámela gorón. Ín Rosul sallallahu alaihi wasallame beci cedid mana goijjé nizor ummotoré héndilla golotor maze no foribólla buliyaré. Dhoilla bodhoilla usulub loi Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotoré boyan diyé. Héçe bútottu uggúa hádis onorar hañsé nokol gorí Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, يا معشر من آمن بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه، وفي رواية، ولم يدخل الإيمان قلبه، لا تغتابوا المسلمين. Rosule hoódde, لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من اتبع عوراتهم يتبع الله عورته، ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته. Ar baázi riwayator maze, لا تؤذوا المسلمين ولا تعيروهم ولا تتبعوا عوراتهم. Héndilla, ومن يتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف رحله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Hádis iín de asé, Kutubus Sunanor maze asé, Tirmizi, Abu Dawud wagairar maze asé. Ikhwani wa ahbabi al kiram, Rosul sallallahu alaihi wasallamor boyanor torjuma óiye de, Allar nobi hoódde, ó manúic zine zubane iman ainno, kolbor maze iman no foóñse, manúic ókkolore tuáñra todiya no goijjó, manúic ókkolore aziya no goijjó, maincór gibot no goijjó, maincór aib ókkol no tuwaiyó. Kiyólla ze honókiye ar zonor aiboré tuwaibó, Allah tabaraka wa taalaye manúic íbar aiboré muttale, Allaye híbar aib ókkolore niyalai dibó, híbar góror maze tákileyó, híbar góror bútore tákileyó, andáror maze goijjé de óileyó, zeçé goríbou gorók goi, aib ín luwai raikké de óileyó, Allah tabaraka wa taalaye ar zonor aib zodi aññí nocor gorí de óile Allaye añár gunó bair gorí dibó. Héttor maze hálot keén óibo? Te Rosul sallallahu alaihi wasallam iín hoçé hoiyé de, صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فنادى بصوت رفيع, beci dhoóñr awaz loiyaré Allar nobi nizor ummotoré boyan goijjé. Tóile báiyain, aziya añára hodún maincé ar zonor aib ókkol, ar zonor fothu ókkol, ar zonor de asé hóraf hóraf hotá ókkol nizor jowalor maze, mobailor maze joma gorí raikkí, thaime thaime híinoré añára ar zonor hañsé foóñsai, manúic íbar izzotoré hótom goríbolla buliyaré. Ó báiyain, añára endilla hamor maze ken, endilla golotor maze ken así? Acá gorír añárar hotá iín fúniyaré honó báiyor jowalor maze táke de óile hóraf hotá, jowal íbaré onorá sondukul fitna, sondukus sayyiat, sondukul masiya no banaiyó. Íba jowal beci boro nemot. Íbattún de asé héndilla hóraf fothu tákile, ar zonor izzotor uore háni ó de, héndilla gibot tákile, meherbani gorí fusí félo, meherbani gorí musí félo, meherbani gorí saf gorí félo. Allaye añára onorá beggúnoré bála ham goríbolla toufik douk, gibotottú basók, ar zonor aib juittún, ar zonor aib tuwa de hínottú Allaye añára beggúnoré forhéz goríbolla toufik douk. Ikhwani, manúic ókkole e zobanar maze iínoré guná buli de no buzír añára. Ar zonor aib ókkanoré mobailor maze nocor gorón, sócal midiyar maze nocor gorón, yiánoré añára aib buli de no buzír, guná buli no buzír, kiyólla añárar imanor maze komzuri aiccé de tolla. Zodi añárar iman mozbut óito buliyaré, añárar imanor maze kuwot tákito buli, cúñço cúñço gunáre añára dhoóñr buli buzítam. Iman zeto boro óibo, guná de asé sukór maze eto dhoóñr ói zaibói goi, guná goillé háfani aibó. Iman zeto cúñço ói zaibói goi, guná gorónor cúñço ói zaibói goi nizor nozoror maze. Añára edún guná gorídde, ar zonor de asé aib boyan gorídde, ar zonor hóraf ciz ekkán nizor mobailor maze bosóra bosóri, maca maci joma gorí rakídde, ín kiyólla? Añárar imanor maze komzuri aiccé de tolla. Añárattú gunáre dhor no lage de tolla. Añára Allaré no dhorai de tolla. Ó báiyain, tuñí háilla binná mori gilé goi, tuáñr ciz hín tuñí nocor goijjó de, yá mobailor maze raikkó de hín tái zaibói de no ni? Inor juab Allaré diya foribó de no ni? Allaye añára onora beggúnoré basók. Allahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.